Нөрүн-нөргүү, ахсааны үөрэттэххинэ сыыппаралары билиэҥ уонна күннээҕи олоххо туһаныаҥ. Онон, доҕоччуок, эйигин ахсаан алыптаах эйгэтигэр ыҥырабыт. Оҕолоор, билигин уонна онтон бүгүн уонна сарсын диэн тугун үөрэтэбит дуо? Эҕэрдэ эһэчээн, билигин тугу гына сылдьаҕын? Билигин бу кэмҥэ эһэчээн тэллэй хомуйар, тоҕо диэтэххэ билигин күһүн. Онтон кыһын кэллэҕинэ эһэчээн тугу гынар? Онтон кыһын кэллэҕинэ эһэчээн атын эһэлэр курдук арҕаҕар утуйа киирэр. Билигин чыычаах уйа туттар, онтон туох буолар? Онтон сымыыттартан чыычаах оҕолоро тахсаллар. Бүгүн диэн биһиги билигин олорор күммүт. Күн сарсыарда бастакы сардаҥа тыктаҕына саҕаланар уонна түүн ый таҕыстаҕына түмүктэнэр. Онтон сарсын буолар, ол эбэтэр саҥа күн. Холобурдаан көрөбүт дуо? Бүгүн куоскалар футбол оонньуу сылдьаллар. Халлаан хараҥарда, ол иһин куоскалар сарсын оонньуур буоллулар. Өссө биир холобуру көрүөххэ, оччоҕо өссө үчүгэйдик өйдүөхпүт. Бүгүн бу билигин куобахчаан мас олорто. Сарсыҥҥыгар куобах үнүгэскэ уу кутта. Үнүгэспит арыый да улаатта. Онтон элбэх күнүнэн үнүгэстэн бүтүн мас түүнэн тахсыа. Ол харыйачаан эбит! Мантан ыла биһиги, билигин уонна онтон, бүгүн уонна сарсын диэн тугун билэр буолуохпут. Олус!